Helo, enw i yw Daniel Cuthbertson. Dwi'n gweithio i elusen Cerebra, sydd yn elusen i blant sydd â anaf ar yr ymennydd. Mae chwar fi yn Cerebra Cuthbertson a mae ddi yn athro yn yr ysgol Llanfair y Muallt, ac oedd yr Eisteddfod wedi gofyn i nhw i dylunio'r coron y flwyddyn yma. Ac wedyn oedd chwar fi wedi gofyn i ni yn Cerebra i creu y coron. Pryd fi'n gwneud y coron, o fi moyn defnyddio deunydd cenedlaethol Cymru. Felly o fi wedi defnyddio copr, o fi wedi defnyddio pres a o fi wedi defnyddio derw. O fi wedi gwneud tu allan o'r coron, allan o pres, ac wedyn o fi wedi ysgrifennu enwau trefi a pentrefi sydd o gwmpas Llanfair y Muallt. Ar y cefen o'r coron, mae yna adenydd y barcud coch sydd yn mynd ar ôl y cefen, ac wedyn ar y flan mae yna daffodil a mae yna dail o'r goeden derw. Mae'r clod gorfod fynd i'r plant achos oedd nhw wedi dylunio'r coron. Oedd y swyddi i ddod y coron yn fyw.